Yadidaṃ cattāri purisayu purisapuggalaṃ assa bhagavato āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ taṃ lokassāti. Taṃ tiṇṇaguṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi, tañca saṅghaṃ imehi abhipūjayāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ lokathātuṃ mahābuddhaṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Ajja mayaṃ apaccavekkhatvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yeva sapaṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavessātāpasiraṃ tāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayaṃ apaccavekkhatvā yo piṇḍapāto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa paratiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ sāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayaṃ khatvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavessātāpasiraṃ sabbasambhūtānaṃ paṭighātāya yāvadeva lānarammatthaṃ. Ajja apaccavekkhatvā yo gilānapaccayabhesajja paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ ajjhaparamātāyāti. សូមអនុមោទនា ណា ចឹងសូមរតនាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលចេះចាំនៅព្រះភិក្ខុបាតិមោក្ខ តាំងចិត្តស្វាធ្យាយដោយសេចក្តីគោរពបានគ្រប់ព្រះអង្គ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato buddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya, saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisessāmi taṃ sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya asantiyā āpattiyā āyasmante parisuddhāti vedayī. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti evameva payāparisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu Tatiyaṃ anussaveyya manasā rāmeno santaṃ āpataṃ nivīkareyya sampajjiṇa mussāvetāti. Panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sārāmenena bhikkhunā āpannena visuddhi pate āvikātappī āvikatahassa phāsu hoti. Uttattaṃ kho āyasmanto nitinnaṃ pucchāmikacchata pārisuddhi. Dutiyampi pucchāmikacchata pārisuddhi. Tatiyampi pucchāmi parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nitinnuddesa niṭṭhito. Tatra ime cattāro pārājikā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ tuppallayaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ padeseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko. Yo pana bhikkhu gāme vā araññe vā aṭṭhānaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe aṭṭhāne tiṇarajjino coraṃ bandheyyuṃ vyapāpeceyuṃ vā corosi bhīrosi mulhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu aṭṭhānaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavaggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā samādapeyya, ambho purisa kaṃ tuyhi mine pāpakena dujjīvitena, mā tante jīvitā seyyoti. Maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇa dassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, aññatra atthi māni, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Atiṭṭhaṃ kho āyasmanto yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā appaccavā na labhate bhikkhuhassa saṃvāsaṃ. Uttarāyasmante pucchāmi: Gacchata pārisuddhi? Dutiyampi pucchāmi: Gacchata pārisuddhi? Gacchata pārisuddhi? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājiko niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa-saṅghādisesā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanika aññatra sopi nantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atannappahārena tena ca tena metukāmena saddhaṃ gehaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parivāsanaṃ saṅghādiseso. Pana bhikkhu atanno metukāmaṃ tuṭṭhoḷahe vicahe opamaññattha taṃ yuveyuva taṃ methunūpasañhitahe saṅghādiseso. Atanno vipariṇa tena ca tena metukāmassa santike attakāmaparicariyā yavanaṃ bheseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ tamaṃ brahmacāraṃ etena dhammena pariññeyyāti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarattaṃ purisamataṃ Save aṭṭhamataṃ ceyyatanāve ciratanāve antamasotaṅkhaṇikāyapi saṅghe tisesā saññācikāya pana bhikkhūnaṃ kaṃ atto tesaṃ pamāṇikā kāretabbe tatretaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvedasa vidatthiyo sokatā vidatthiyā tiriyaṃ satattaraṃ. Vatthu desanāya tehi bhikkhūhi vatthudesetabbehi anārambhaṃ saparakkamanaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparakkamanaṃ kareyya bhikkhu vihānābhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vihādakameyya saṅghe tisesā mahallakaṃ pana bhikkhūnaṃ menena sasāmikaṃ atto tesaṃ bhikkhu abhinetabbe vatthudesanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbehi. Ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhu vihānābhineyya vatthudesanāya saṅghe tisesā. Khaṃ tuddho so appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nissaraṇaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyantaṃ. Samanuggāheyya meno ve asamanuggāheyya meno ve amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu catussaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tuddho so appatīto aññābhi kiyyassa adhikaraṇassa kañci tesaṃ lesamattaṃ jikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nissaraṇaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samaye. Asamanuggāheyya meno ve aññābhi kiyyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci teso lesamatto uppadanno bhikkhu catussaṃ. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkameyya bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādiyya pakkāya dadeyya so. Vacanīyo me āyasmā samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkami bhedana saṃvattanikaṃ ve adhikaraṇaṃ samādiyya. Avivadamano ekuddesabhūto viharatīti evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuñcamano tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yeva tatiyyaṃ. Pariṇasakkeyya yeva tatiyyañca samanupassiyamano taṃ pariṇasacceyya ece taṃ kusalaṃ no ce pariṇasacceyyaṃ. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vakavettakā ekāvi dvevi tayāvīti evaṃ vadeyyuṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ. Ceso bhikkhu vinayyāvīti ceso bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādeyya voharati cinneti no bhissati. Evamasso vacanīye me āyasmanto evaṃ avacuttha na ceso bhikkhu dhammavīti na ceso bhikkhu vinayyāvīti me āyasmantānabhisaṅkhapitu. Kena samaggo hi saṅgho samodamano avivadamano ekuddesabhūto viharatīti evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuñcamane bhikkhū bhikkhūhi yeva tatiyyaṃ samanupassitabbe tassa pariṇasakkeyya yeva tatiyyañca samanupassiyamano taṃ pariṇasacceyyuṃ. Sacceyyaṃ saṅghe tisesā paneva duppaccajātikā hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ. Karoti mimaṃ āyasmanto kañci avacuttha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve ahaṃ pāyasmantena kañci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve. Evamassa vacanīyo me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhavo tato āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvatteyyathāssa bhagavato parisāyatthi aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanena taṃ. Cāmino tatheva paggaṇheyya, sopi kho bhikkhu yaṃ samanubhāsitabbo tassa pāṭinissaggiyā. Seyyathīno taṃ pāṭinissajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyya, saṅghehi seso bhikkhu paneva aññataraṃ gimhaṃ vā nigamaṃ vā kulatto sakkho pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārāti. Sante ceva seyyanti ca kulāni ca tena tutthānīti. Sante ceva seyyanti pāpasamācāro, āyasmanto kho pāpakā samācārāti. Sante ceva seyyanti ca kulāni ca tutthānīti. Sante ceva seyyanti ca pakkamatāyasmā imamhā āvāsā alante davase, nāti evañca so bhikkhu hevañcāmino gimhino ca bhikkhū dosagimhino ca bhikkhū mohagimhino ca bhikkhū bhayagimhino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti. Bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo, me āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagimhino, na ca bhikkhū dosagimhino, na ca bhikkhū mohagimhino, na ca bhikkhū tassa kho pāpasamācāro, āyasmanto kho pāpakā samācārāti. Sante ceva seyyanti ca kulāni cāyasmā tutthānīti. Sante ceva seyyanti ca pakkamatā vase, nāti evañca so bhikkhu bhikkhū hevañcāmino tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yeva tadiyyaṃ samanubhāsitabbo tassa pāṭinissaggiyā. Taṃ pāṭinissajjeyya, iccettaṃ kusalaṃ, no ce pāṭinissajjeyya, saṅghehi seso uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto therassa saṅghehi sesā dhammā. Taro yeva tadiyyaṃ tesaṃ bhikkhū aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjatvā yeva tehaṃ cīvaraṃ paṭicchaṃ parivutthaparivesena bhikkhunā uttaraṃ chārattaṃ bhikkhumenathāya paṭipajjitabbañca, na menatho bhikkhu yattha seyyo vissate gaṇo bhikkhusaṅgho. Ekenapi ce ūno vissate gaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ āpeyya, so ca bhikkhu anabhito, te ca bhikkhū girāhā ayaṃ tattha samācen. Parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto saṅghehi seso teso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyate dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugimhena saddhaṃ alaṅkammaniye nissajjaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upāsikā dvisattānaṃ dhammānaṃ aññatarena vateyya pārājikena vā saṅghehi sesena vā. Bhikkhu paṭiccannameno tānaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghehi sesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti viccahe obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugimhena saddhaṃ eko ekāyaraho nissajjaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upāsikā vateyya saṅghehi sesena vā pācittiyena vā, nissajjaṃ bhikkhu paṭiccannameno dvānaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghehi sesena vā pācittiyena vā upāsikā vateyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsanissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Natthi tacīvarasmiṃ bhikkhunā uparismiṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ taṃ attakkameyyāto nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Natthi tacīvarasmiṃ bhikkhunā uparismiṃ kaṭṭhane ekarattampi bhikkhu ticīvarena nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Natthi tacīvarasmiṃ bhikkhunā uparismiṃ kaṭṭhane Kālā ceva raṅgapaccayo ākaṅkhamānena bhikkhunā padakkahetabbaṃ. Padakkahetvā kappameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūremissa paramatthena. Tato ce uttaraṃ satteyyapi paccassoya nikkhipiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūraṇacīvaraṃ dhovepeyya viracipeyya vinissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ padakkaneyya aññatra pārivaṭṭakā nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ cīvaraṃ viññūpeyya tatra ca so bhikkhu tatthāya samayo acchinnacīvaro vi hoti bhikkhunā tacīvaro vi tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vigahapatāne ve bahūhi cīvarehi santaruttaraparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttaraṃ satteyya nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa cetapanena cīvaraṃ cetapetvā attanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata maṃ evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetapetvā acchādehīti kalyāṇa kammataṃ uppādeyya nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannam aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vi cīvaracetapannā upakaṭā honti imehi mayaṃ paccekacīvaracetapannehi paccekacīvarāni cetapetvā attanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmīti. Tatra ce so pacceya sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetapannehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetapetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti kalyāṇa kammataṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ricci viriccabbhuko ve brāhmaṇo ve gahapatiko ve dutena cīvaracetapannaṃ pahīneyya iminā cīvaracetapanena cīvaraṃ cetapetvā evaṃ vadeyya idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetapannaṃ ābādhaṃ nato āyasmā cīvaracetapananti. Tena bhikkhunā so duto evamassa vacanīyo na kho mayaṃ āvuso cīvarañca kho mayaṃ padakkanamākārena kappiyanti. So ce duto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya atthi panāyasmanto kho ce veyyāvacca karoti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvacca karo So ce duto taṃ bhikkhuṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamatvā evaṃ vadeyya yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ na tissaññato samaye upasaṅkamato āyasmā kālena cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamatvā dvattakkhataṃ coditabbo sāritabbo atthi āvuso cīvarenāti dvattakkhataṃ codiyamino sāriyamino cittaṃ kusalaṃ no ce anabhaddeyya catukkhaṭṭaṃ pañcakkhaṭṭaṃ chakkhaṭṭo paramaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhatabbaṃ catukkhaṭṭaṃ pañcakkhaṭṭaṃ chakkhaṭṭo paramaṃ tuṇhībhūto uddissa ṭhatamino kusalaṃ no ce abhinappatteyya tato ce uttaraṃ veyyamamino taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya nissakkiyaṃ pācittiyaṃ no ce abhinappatteyya yatassa cīvaracetapannaṃ ābādhaṃ tattha samaṃ viyyaṃ uddissa cīvaracetapannaṃ pahīnatthānaṃ tassa bhikkhuno kañci atthaṃ anubhūti yañcāyasmanto sakkaccaṃ sakkaṃ vinassati ayaṃ tattha samayaṃ cīvarava paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamhi sakkaṃ santatthaṃ kārapeyya nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakalakkhaṇaṃ Navaṃ pana bhikkhunā santatthaṃ kārayamene na dvebhikhi sattakalakkhaṇaṃ elakalomānaṃ ādittabbe tatiyaṃ attidānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anatti ce bhikkhu dvebhikhi sattakalakkhaṇaṃ attidānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santatthaṃ kārapeyya nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santatthaṃ kārapetvā chappassa niddiritabbaṃ orena ca channaṃ vassānaṃ sacetvā ve aññaṃ navaṃ santatthaṃ kārapeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdana santatthaṃ pana bhikkhunā kārayamene na purāṇa santatthassa samantaṃ duppuṇṇakaraṇāya anatti ce bhikkhu purāṇa santatthassa samantassa katavitatthaṃ navaṃ nisīdana santatthaṃ kārapeyya nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Ālākalomena uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbehi paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatā haritabbena asantehā rakkhitattā ca uttaraṃ. Aññātikāya bhikkhuniyā ālākalomena dvipayavirace payave vicchedapayave nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cetarūparajataṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapayave oppanakkhataṃ ve. Yo pana bhikkhu nīnapākārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnapākārakaṃ kāyavakkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ. Kho so yāvako dutiyo dasāhaparamaṃ atirekapatto tirītabhūtaṃ attakāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sopatto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno pāṭitabbo ayaṃ te bhikkhu patto yeva petānāya tirītabhūtaṃ. Yāni kho pana tāni gilānīnaṃ bhikkhūnaṃ parisāyāni yāni bhesajjāni seyyathīdaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ attakāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Missaseso gamanante bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ antamissaseso gamanante katvā nivesitabbaṃ. Cīvaraṃ pariyeseyya auriṇantamissāseso gamanante katvā niveseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusussamaṃ cīvaraṃ datvā kupito. Yo pana bhikkhu samaṃ sutaṃ viññāpetvā dantaviyyāha cīvaraṃ viyyāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati ve gahapatāni ve. Tatra ca so bhikkhu pubbe appavārito dantaviyye upasaṅkamatvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati āyatañca karotha vatthatañca appitañca suvillekhitañca suvitacchittañca karotha appeva nimmāmeyampi āyasmantānaṃ kañcimataṃ anupaṭajjeyyamāti. Evañca so bhikkhu vatvā kañcimataṃ anupaṭajjeyyaṃ. Tasāhānīkataṃ kati katimesi puṇṇamaṃ bhikkhu no paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekamaññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni nissaggāsammatāni sappaṭibhayāni tathāgapesu bhikkhu senāsanesu cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare kappeyya seyya ca tassa bhikkhuno koci tiva paccayo. Chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena va pavasitabbaṃ tato ca uttaraṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto tassa nissaggiyapācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyapācittiyā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvīti pācittiyaṃ. Omasavīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ petaso dhammaṃ viceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukimmassa uttarecchappañca vicāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññūhi purisāvakahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa bhūtasmaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana gaṇheyya ve gaṇhapeyya ve pācittiyaṃ. Musāvītivaggo paṭhamo. Bhūtakāmapāṭhaccatayā pācittiyaṃ. Aññavettake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Kocchaṃ ve accokase santaratvā ve santarapetvā ve taṃ pakkamanto neva uttāreyya na uttarāpeyya anapucchaṃ ve gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre taṃ pakkamanto neva uttāreyya na uttarāpeyya anapucchaṃ ve gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīnaṃ bhikkhūpagataṃ bhikkhuṃ anubhāgacca seyyaṃ kappeyya Kamissa taite etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kopito ānandamanussaṅghikaviheranakantayo ve nakantippayo ve pācattiyaṃ. Uparivehāsa koṇeyya āhacca padekaṃ mañcaṃ ve petthaṃ ve abhinissetteyya ve abhinapaccheyya ve pācattiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhu na vihāraṃ kareyya minnena yeva dvirakkhasa pariyeyyaṃ apaharete'ti tena atthattabbaṃ. Tato ce uttaraṃ apaharetepi ṭhito atthattaheyya pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sampāṇakaṃ udakatenaṃ ve mattikaṃ ve sañceyya ve. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuneyyo āvatteyya pācattiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate soreyye bhikkhuneyyo āvatteyya pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ āvatteyya aññatra samayā pācattiyaṃ. Tatthayaṃ samayo gilāne hoti bhikkhuneyyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vatteyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ datteyya aññatra pārivaṭṭakā pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sabbeyo ve sabbeppiyo ve pācattiyaṃ. Taṃ saṃvidhāya ekadinamekaṃ paripāceyya antamaso kimantarampi aññatra samayā pācattiyaṃ. Tatthayaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sosakasammato. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekanevaṃ abhiroheyya uddhaṃkhiminaṃ ve adhokhiminaṃ ve aññatra tiriyantaraṇāya pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ bhikkhuneyya paripācitaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ pācattiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasathapaṇḍo bhuñjitabbo. Gaṇabhojane aññatra samayā pācattiyaṃ. Tatthayaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo adinnāgamanasamayo samayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācattiyaṃ. Tatthayaṃ samayo gilānasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kullaṃ upagataṃ pūvehi ve manthehi ve abhihantuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā pattapūraṃ pattakaṇhāya pācattiyaṃ. Pattapūre pattakahetvā tato nīharatvā bhikkhūhi saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu puttavippavarito. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttavippavaritaṃ anatirattena khādanīyena ve bhojanīyena ve abhihantuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda ve bhuñja veti cīnaṃ āsādane bhikkhu puttasmiṃ pācattiyaṃ. Bhojanīyaṃ ve khādeyyo ve bhuñjeyyo ve pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khādeyyo ve bhuñjeyyo ve pācattiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni tilaṃ madhu paṇītaṃ majjhamaṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu attānaṃ mukhadvāraṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accelakassa ve pārabhijjakassa ve pārabhijjikāya ve sahatthā khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve dadeyya pācattiyaṃ. Kimaṃ ve nikkamaṃ ve paṇeyya pavisessamīti tassa depetvā ve adepetvā ve uyyujjeyya gacchāvuso nāmeteyya saddhaṃ katvā ve nissajjeyya ve phasso hotīti ekakkasame katvā ve nissajjeyya ve phasso hotīti anaññaṃ pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kulle anupagacca nissajja kappeyya pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukkena saddhaṃ raho paṭicchanne eko ekāya raho nissajjaṃ kappeyya pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitassa bhattassa mānusantaṃ bhikkhuṃ anāpucchā puribhattaṃ ve pacchābhattaṃ ve kullesu cārattaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācattiyaṃ. Samayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayaṃ pavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra pavāraṇāya tato ce uttaraṃ sādiyeyya pācattiyaṃ. Dassanāya gaccheyya aññatra sadarūpapaccayā pācattiyaṃ. Seyyathā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tato ce uttaraṃ vaseyya pācattiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāyavasāmino uyyodhikaṃ ve pālakaṃ ve senābyūhaṃ ve anīkadassanaṃ ve gaccheyya pācattiyaṃ. Accelakavaggo pañcamo. Sorameriyapāṇe pācattiyaṃ. Aṅgulipatodake pācattiyaṃ. Udake hasadhamme pācattiyaṃ. Anantariye pācattiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visevane bhikkhu cūtaṃ samādaheyya visamādahāpeyya ve aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orānatame saṇhāheyya samayodāni yato miso seso gamanandevasānassa paṭhamo miso icchati anantaye pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo adinnādānasamayo vitthāvuttisamayo ayaṃ tathasamayo. Navaṃ pana bhikkhu na cīvaralēpena tiṇṇaṃ tuppuṇakaraṇānaṃ aññataraṃ karaṇānaṃ aññataraṃ tuppuṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṇerassa ve sāmaṇeriyā visamaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhirakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisīdanaṃ ve sūcikāraṃ paṇidheyya ve antamaso hassabhikkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sampāṇakaṃ Yo pana bhikkhu bhikkhussa cīnaṃ tuṭṭhalaṃ ābādhaṃ paricchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū kiriyaṃ idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ seyyasanthena saddhaṃ saṃvidhiyā ekadinamaggaṃ paṭipajjeyya. Yo pana bhikkhu metukimmena saddhaṃ saṃvidhiyā ekadinamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kimmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ vata bhagavatā te paṭisevato niraṃ antarāyeyīti so bhikkhu bhikkhūhi evamevo vacanīyo me āyasmaṃ paggaṇanā hi bhagave evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso antarāyikadhamme vata bhagavate alañca te paṭisevato antarāyeyīti evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuñcamino tassa paṭinissaggeyyo yo vata teyaṃ cesamanupiseyamino taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalānu ca paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ tathāvidhina saha visayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samānoddesopi ce evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhami yathāyam me antarāyikadhamme vata bhagavatā savacanīyo evaṃ vaca me bhagavantaṃ abhicchakkhāhi sādhu bhagavato appagaṇanā hi bhagave evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso samānoddeso antarāyikadhamme vata alañca pana te samānoddeso bhikkhu bhikkhū vuñcamino tatheva paggaṇheyya so samānoddeso bhikkhūhi te āvuso samānoddeso na ceva so bhagave satthā appaṭisiddhabbo yampi caññe samānoddeso labhante bhikkhūhi sataṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ sabbetena ticarapirivenā saddhi. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sambhuñjeyya ve saṃvaseyya ve saha visayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sampāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuñcamino evaṃ vadeyya natthāvihaṃ yeva nāññaṃ bhikkhu jātaṃ vinayadharaṃ paribujjhāmīti pācittiyaṃ. Sakkamaṇena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribujjhitabbaṃ paripañhitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīciṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe khuddakāhi sakkapātāhi odātehi yāvadeva kukkuccāya vihiṃsāya virāgāya saṃvattantīti sakkapātavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anuvattamiṃsaṃ pātimokkhe ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno anuvattamiṃsaṃ uddesaṃ āgacchatīti tañca bhikkhu aññe bhikkhū cīneyyo nissannapupphaṃ bhikkhūnaṃ pātimokkhe uddesamine ko pana vitthubhiyyo tena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atiyañca tattha ābādhaṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo uttarañca samūhaṃ āropitabbo tassa te āvuso alēbhi mohananake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anantamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anantamano talasattikaṃ ukkireyya pācittiyaṃ. Saṅghe disesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcañca kukkuccaṃ upadaheyya iti sammuhuttampi ābhāso bhavissatīti etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Upassutaṃ dadeyya yaṃ ime bāṇissanti taṃ sosāmīti etadeva paccayaṃ karatvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākāyena dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Tattha uddayesanaṃ appakāmeyya pācittiyaṃ. Yaṃ yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pucchakāyena dhammaṃ apacayeyya, tassa duttasāvakaṃ pariṇataṃ pariṇateti pacati. Yaṃ yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikaṃ lībhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pacati. Yaṃ sa addhammikavaggo addhammo yo pana bhikkhu raññuṃ khandhare cake anakkhantaratanakkhe pubbe appaṭisaṃvādito antakkhilaṃ taṃ pacati. Yaṃ yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasammataṃ ve aññatra ajjhirāme ve ajjhivasattha ve uggaheyya, pacati. Yaṃ ratanaṃ ve pana bhikkhu ratanasammataṃ ve ajjhirāme ve ajjhivasatthe ve uggahetvā ve uggahāpetvā ve nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha samīciṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ pubbakiccaṃ ācayikkaṃ karaṇīyaṃ, pacati. Yaṃ yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ ve dantamayaṃ ve visāṇamayaṃ ve sūcigharaṃ kārāpeyya, petānakaṃ pacati. Yaṃ navaṃ pana bhikkhu namañcaṃ ve pettaṃ ve aññatra heṭṭhimāya araṇīyataṃ attakāmāya, cetānakaṃ pacati. Yaṃ yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pettaṃ ve tūlonadaṃ kārāpeyya, uddeṇṇalakaṃ pacati. Yaṃ nisīdanasaññaṃ gāminena pamāṇikaṃ kāritabbaṃ, tattridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidattiyo sugatavidattiyo tiriyaṃ tiyātaṃ dasā vidattī, taṃ attakāmāya, cetānakaṃ pacati. Yaṃ kaṇḍupaṭicchādaṃ pana bhikkhu na kareyya, gāminena dīghaso catussā vidattiyo sugatavidattiyo tiriyaṃ dve vidattiyo attakāmāya, cetānakaṃ pacati. Yaṃ vassikasāṭikaṃ pana bhikkhu na kareyya, gāminena pamāṇikaṃ kāritabbe, tattridaṃ pamāṇaṃ, tiriyaṃ antatiyātaṃ attakāmāya, cetānakaṃ pacati. Yaṃ yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ ve, cetānakaṃ pacati. Yaṃ tattridaṃ sugatasugataCīvarappamāṇaṃ, vidattiyo tiriyaṃ cha vidattiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo paṭhamā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto dvenavuti pācittiyo dhamme. Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro paridesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ ghāteyya vā bhuñjeyya vā, paridesetabbaṃ tena bhikkhunā girāhā āvuso dhammaṃ āpajjaṃ asampāyaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesāmīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitāni bhuñjanti. Etha soppaṃ detha, etha odanaṃ detha. Diṭṭhā bhikkhū sā bhikkhunī apasāditabbā, apasakatā vā bhikkhunī ye vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno naparideseyyā taṃ bhikkhūnaṃ ye vā bhikkhū bhuñjantīti paridesetabbaṃ tehi bhikkhūhi girāhā āvuso dhammaṃ āpajjamhā asampāyaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesāmīti. Yāni kho pana tīṇi sekkhasammatāni pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paridesetabbaṃ tena bhikkhunā girāhā āvuso dhammaṃ āpajjaṃ asampāyaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sassaṅkasammatāni sapparibhāyāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃvāditaṃ khādanīyaṃ vā hetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paridesetabbaṃ tena bhikkhunā girāhā āvuso dhammaṃ āpajjaṃ asampāyaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesāmīti. Paridesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Metaṃ dhārayāmi. Paridesanīyā niṭṭhitā. Panāyasmanto pañcasattati sikkhāya dhamme uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivesessāmīti sikkhā. Ghare gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyasappaṭicchando antaraghare nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyasassaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyasassaṃvuto karaṇīyo okatticcakkho antaraghare gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyo okatticcakkho antaraghare nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyo na okattikāyo antaraghare gamissāmi antaraghare nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyo parimaṇḍalavaggo paṭhamā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyo na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmi. Appasādo antaraghare gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyo appasādo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyo nakkhayappacālakaṃ antaraghare gamissāmi. Rakkhāraṇe sate samettha sakkha karaṇīyena bhiyyopacaḷakaṃ. Rakkhāre kamme samettha sakkha karaṇīyena bhiyyopacaḷakaṃ. Rakkhāraṇe sate samettha sakkha asesapacaḷakaṃ. Rakkhāre kamme samettha sakkha karaṇīyena asesapacaḷakaṃ. Rakkhāraṇe sate samettha sakkha karaṇīyo ekkavako dutiyo nakkhammakato. Rakkhāre kamme same akuṇṭhito. Rakkhāre kamme samettha sakkha karaṇīyena akuṇṭhito. Rakkhāraṇe sate samettha sakkha karaṇīyena akuṭṭhikāya. Rakkhāre kamme samettha sakkha te samettha sakkha karaṇīye sabbe satte sarūpā sakkaccaṃ pana padaṃ paṭiggahe samettha sakkha karaṇīyā padasaññe pana padaṃ paṭiggahe samettha sakkha samettha sakkha karaṇīyā sammadakkhikaṃ pana paṭiggahe samettha sakkha karaṇīyā gabbhakavako tatiyo sakkaccaṃ pana padaṃ bhuñje samettha sakkha. Samasopakaṃ pana padaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyena duppaṭṭhā pana padaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyena soppaṃ virācanaṃ vi-odanena paṭicchade tiyattha sakkha karaṇīyena soppaṃ vi-odanaṃ vi-agilāno attano atthāya viññapetvā bhuñje samettha sakkha karaṇīyena ujjhānasaññe parisaṃ padaṃ āloke samettha sakkha karaṇīyānīti mahantaṃ paṇḍamanālaṃ ālopaṃ kare samettha sakkha karaṇīyo sakkaccavako catuttho na anāhaṭakapālimokkhatvāraṃ vivare samettha sakkha karaṇīyena bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipe same khaṇabhī hare samettha sakkha karaṇīyena paṇḍukhepakaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyena kapāḷavācatakaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyena avagaṇḍakārakaṃ tvakaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyena sattavākārakaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyena hatthanaḷḷhakaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyena pādaḷḷhakaṃ bhuñje samettha sakkha karaṇīyena akuṇṭhanaḷḷhakaṃ pānīyatāḷakaṃ paṭiggahe samettha sakkha karaṇīyena sassatakaṃ padadhovanaṃ antaraghare chade samettha sakkha karaṇīyo sammatassa bhojanapāṭisaṃyuttena chattapāṇisa akālena saddamaṃ same desa samettha sakkha karaṇīyena sotapāṇisa akālena saddamaṃ desa samettha sakkha karaṇīyena āvutapāṇisa akālena saddamaṃ desa same chattho na pātugārahassa akālena saddamaṃ desa samettha sakkha karaṇīyena upāhanārahassa akālena saddamaṃ desa samettha sakkha karaṇīyena sayanagatassa akālena saddamaṃ desa samettha sakkha karaṇīyena tikāya nisannassa akālena saddamaṃ desa samettha sakkha akālena saddamaṃ desa samettha sakkha karaṇīyena akuṇṭhitasesassa akālena saddamaṃ desa samettha sakkha karaṇīyena chamāya nisīdatvā āsane nisannassa akālena saddamaṃ desa same nisīdatvā ucce āsane nisannassa akālena saddamaṃ desa samettha sakkha karaṇīyena nisannassa akālena saddamaṃ desa samettha karaṇīyena pacchato gacchanto purato gacchantassa akālena saddamaṃ desa samettha sakkha karaṇīyena uppathena gacchanto pathena gacchantassa akālena saddamaṃ desa same paṭisaṃyutta akālena uccāraṃ vipasāvaṃ vikare samettha sakkha karaṇīyena akālena uccāraṃ vipasāvaṃ vikhīlaṃ vikare samettha sakkha pasāvaṃ vikhīlaṃ vikare samettha sakkha karaṇīyo tayo paggaṇakā niṭṭhitā. Pātugavako sattamo atītaṃ kho āyasmanto tatthāyasmante pucchāmi gacchata pārisuddhiyā. Dutiyampi pucchāmi gacchata pārisuddhiyā. Tatiyampi pucchāmi gacchata pārisuddhiyā. Pārisuddhetthāyasmanto sekhiyā. Natthidā ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme uddesaṃ āgacchantaṃ uppannuppannā adhikaraṇasamathā yāvūpasamayaṃ amūḷho viniyoditabbā padaññāya kāretabbaṃ yebhuyyā sekhā tassapabbeyya sekhā tena vatthārakkhotaṃ. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme. Dutiyampi pucchāmi gacchata pārisuddhiyā. Tatiyampi pucchāmi gacchata pārisuddhiyā. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tane evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā dhamme natthidā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nitinnaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uttatatvena niyatattamhi. Uttatattassa nissaggeyya pācittiyattamhi. Uttatattvenavote pācittiyattamhi. Uttacattārapaṭitissanīyattamhi. Ettakaṃ tassa bhagavato sotthāgataṃ sutapariyāpannaṃ anvatthamesaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva maggehi sammattaminihi avivitthaminihi sikkhitabbaṃ. Uttaradesā niṭṭhitā. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Yo kevaṃ na vijinetaṃ na so rakkhati kokānaṃ evaṃ sīlaṃ ajinanto kaṃso rakkheyya saṃvaraṃ. Bhikkhunāmaṃ rasa phung ko បាន យ៉ាងណាមិញ bhikkhunāmaṃ kosal bhikkhunāmaṃ rasa សេចក្តីសង្រួមក្នុង ដែលបានយ៉ាងនោះដែរ Pamodamhe ca suttante puna tattha te sāsanaṃ បើទោះជាព្រះសូត្រនិងព្រះអភិធម្ម តែបើព្រះវិន័យមិនទាន់វិន័យនៅឡើយទេ ព្រះសាសនាឈ្មោះថាតទេតទៅទៀតបាន សូមអនុមោទនា ក្រាបសូមអធ្យាស្រ័យពីសំណាក់លោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គ មានការស្វាត់ជាយខុសឆ្គងអីយ៉ាងណា ក៏សូមអធ្យាស្រ័យ ជាកិច្ចចុងក្រោយ សូមអារាធនាលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គតាំងចិត្តខមាទោស និងផ្សព្វផ្សាយមេត្តាចិត្តបានគ្រប់ព្រះអង្គ Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā pi pāṇino សត្ว์ទាំងឡាយទាំងពួងដែលដល់ហើយនូវសេចក្តីទុក្ខ សូមឲ្យជាសត្វបាត់សេចក្តីទុក្ខទៅ សត្វបាត់ភ័យទៅ ដែលដល់ហើយនូវសេចក្តីសោក សូមឲ្យជាសត្វបាត់សេចក្តីសោកទៅហោ ទោសឯណាដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យភ្លៀងភ្លាន់ហើយក្នុងព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ សូមព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អត់នូវទោសនោះដល់ខ្ញុំព្រះករុណា សូមអនុមោទនា បានត្រាស់ទៅកាន់គហបតិបុត្រមួយរូបថា មនាលគហបតិបុត្រ ទោសក្នុងកិរិ